Ik zit een dankbaar waar ons mans man. Als ons maar gaat uitgaan met een vrouw. Als ons aan schamen voor te poepen. Jy my kraak. Jy poep is sommer hier die begin van 'n verhouding vir jou girlie. Ik denk niet, ons die drank kan boem mijn broer. Hey, dat is alles. Wat poep jij al voor blomkootje? Net as ek my nervous maak ja.